Lhée aneuk ureuëng nyan nyang woe keunoe blah noe, nyang beuet bak Abuya, ban lhée aneuk dalam sejarah dan tertulis sejarah nyan hingga dengan uroe nyoe. Para almarhum, Allah yarham, Allahummaghfir lahum warhamhum kepada ureuëng nyan. Ban lhée aneuk. Óh watée neubeurangkat punya nama masing-masing, watée geuwoe di sinan ada perbedaan kemuliaan masing-masing. Lhée nyang blah noe woe, artinya nyang lingkeue blah noe Meulaboh, Abu Keumala, Abon Tanah Mirah, Abon di Samalanga. Lhée droe ureuëng nyoe adalah nyang bertanggung jawab untuk munculnya dayah-dayah yang selanjutnya lagée uroe nyoe. Lhée, Abu Keumala, lakabnya adalah At-Tauhidi, ilmu akidah. Nyang keujeuet beliau óh watée dudoe neupiléh teumpat keu Medan, berdebat dengan para Kristen. Nyan meuawa awai tamong. Dalam sejarah, Abu meuawa awai tamong, ilôn lôn deungoe, i kamoe meudeungoe ceurita nyan. Kon bak Abu langsong kamoe deungoe, watée Abu Keumala neuwoe bak Allah, beudôh kamoe di Samalanga, rombongan Samalanga jak keu Medan, jak takziah. Kamoe dom, watée kamoe dom, kamoe kalon lah para peumangku-peumangku adat ureuëng Batak. Ureuëng Tapanuli, awak Karo ramé-ramé. Nyan óh watée trok keunan ipeugét peukenalan droe ilée. Ipeugah droe daripada marga peue. Mereka bercerita, nyan keuh ureuëng nyan putôh lé Abu Keumala. Kalau seandainya Abu tak datang ke sini, kalau Abu tak datang memasuki desa kami, kami sampai dengan hari ini tak pernah mengerti siapa Tuhan yang sebenarnya. Abu berdebat siang dan malam dengan para misionaris Kristen. Meuawa awai tamong. Meunyoe malam nyoe neutamong Abu gampông nyang singoh beungoh itamong Kristen. Na ureuëng murtad lé lom, geutamong lé lom Abu. Geujak upah lé lom. Sehingga nama beliau At-Tauhidi. Meunyoe Abon di Tanah Mirah geuboh nan dengan Al-Usuli. Nyan Abuya nyang boh nan, kana ka geupeugah keudroe. Jak inoe biasa. Meunyoe Abon di Samalanga Al-Mantiqi. Artinya nyoe dua boh ileumé alam nyoe tidak bisa dipisahkan dengan kekuatan akidah nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe hana muphom dengan kaidah-kaidah aghlabiyah, baik dalam ilmu mantiq ataupun dalam ilmu usul, lebih-lebih dalam ilmu akidah, maka berbahaya untuk pemahaman geutanyoe óh watée geutanyoe ka taduek dalam masyarakat. إن الله وملائكته.